Koj lub los? Kuv thaij lub xwb. Thaij video ha. Thaij video. Kuv hais lus Nyab Laj rau koj twv ne. Dab ne nram pab thaj Việt Nam, pab thaj Lào, an chứ xịn lố Toyota, Honda lố một chả. Xwm ces koj tuaj hauv. America, England, Việt Nam. Kuv lub twg lub? Tshuav tom no. Tiag, noj kom qaug, haus kom rau. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum ib, 11 leej.